Annyeonghaseyo, selamat sore. Kita mulai untuk pembelajaran bab 29. Dari judulnya itu ada Hanguki Yechol, Yechol etika, etikanya Hanguk, Korea. Lalu di bawahnya ini ada munbok, tata bahasanya itu ada elswita, artinya bisa, suopsda tidak bisa. Lalu ada myon antweta, antweta tidak boleh, myon jika tidak boleh jika. Lalu untuk ohwi-nya itu ada gonggong chang soe soe yechoral kwanron ohwi, ohwi kosakata kwanron yang berhubungan yechol etika gonggong chang soe so di tempat umum. Lalu ada ye kenal hengdong, hengdong tindakan atau aksi kenal yang salah ye pada etika. Lalu ada munhwawa jongpo, itu ada kongkong senghwal yechol, yechol etika, senghwal kehidupan, kongkong publik atau umum. Selanjutnya ini ada kongkong changsueso, cikyoya hal yechole tehe malhal suita, suis bisa, malhal berbicara, tehe tentang, yechol etika, ya hal yang harus, jikyo ditaati, gonggong chang soeso di tempat umum atau di publik. Lalu ada ilsang senghwaleso hamyon andwenen hengtonge tehe malhal suita suis bisa malhal berbicara atau bercerita tehe tentang hengtong tindakan atau kegiatan andwenen yang tidak boleh myon jika dilakukan ilsang senghwaleso di kehidupan sehari-hari. Selanjutnya, ohwil, kata satu, gonggong chang soe soye chol kwanron ohwi, ohwi kosakata kwanron yang berhubungan yechol etika atau tata kramanya gonggong chang soe so di tempat umum. Ini ada todolda, berisik, Twiyotanida, berlari, secikirel hada, menyerobot antrian, cimel peta, itu meludah, tamperel piuda, merokok, sampai kongcural porita, membuang puntung rokok, mudan heng danal hada, itu menyeberang sembarangan. Lalu ada sin horal wipan hada, melanggar rambu lalu lintas. Lalu ada cuca gemci kuyok, cuca hada itu parkir, kuyok di wilayah, gemci dilarang cuca parkir. Emsik mural panip gemci membawa emsik mul, makanan berair atau makanan dan minuman. Lalu ada consi pumal mancida, menyentuh barang pameran. Lanjut bawahnya ini ada kosakata lagi, itu ada sokwan, perpustakaan, pakmulkwan, museum, kil jalan, hopyon kuyok, kawasan merokok, kemyon kuyok, area dilarang merokok, camkan, sebentar. Lalu ada monco, terlebih dahulu. Kita lanjut ke tata bahasa 1. Itu ada elswitda dan suopsda. Suis bisa, suops tidak bisa, untuk menyatakan kemampuan atau ketidakmampuan untuk melakukan sesuatu. Contohnya itu ada pakmulkwanesol sajinal cikal suopsemida. Suopsemida tidak bisa sajinal cik memotret pakmulkwaneso di museum. Lalu ada moki puoso maral hal suopsoyo.
Suap saya tidak bisa marhal berbicara. So karena buah itu bengkak atau sakit mok tenggorokannya. Lalu ada lagi sukseso sikal mandel srisoyo suis bisa mandel membuat emsik makanan ki sukseso di asrama. Lalu di sini ada tipsnya perbedaan suita, suopsda dengan jul alda dan jul morda. Suis dan suops itu untuk menyatakan bisa atau tidak bisa melakukan sesuatu. Sedangkan jul alda dan jul morda itu untuk menyatakan tahu atau tidak tahunya akan sesuatu. Selanjutnya kita lanjut ke Tehwail percakapan 1. Kita dengerin dulu audionya. 마두 씨, 저는 여기에서 잠깐 담배 피우고 식당에 들어갈게요. Madu sih, saudara Madu. Jonan saya 여기서 잠깐 담배를 piu. Camkan 담배를 piu, tampe piu, merokok. Camkan sebentar 여기에서 di sini. Kok dan 식당에 들어갈게요. 들어갈게요 akan masuk. 식당에 ke restoran. 마두 씨 먼저 들어가세요. Madu sih, saudara Madu. 먼저 들어가세요. 들어가세요 masuklah. 먼저 terlebih dahulu. 아궁 씨, 여기에서 담배를 피울 수 없어요. Agung sih, saudara Agung. 여기에서 di sini 담배를 피울 수 없어요. 수업 tidak bisa 담배를 피울 merokok. 네? 밖에서 담배를 피울 수 없어요? 네, iya. 밖에서 담배를 피울 수 없어요. 수업 apakah tidak bisa 담배를 피울 merokok. 밖에서 di luar. 네. 여기는 금연 구역이에요. 네, iya. 여기는 di sini 금연 구역이에요. 구역이 adalah kawasan 금연, dilarang merokok. 담배를 피우고 싶으면 흡연 구역에 가야 돼요. 그래요? 몰랐어요. 그럼 흡연 구역은 어디에 있어요? 담배를 피우고 싶으면 jika gosip ingin 담배를 piu merokok 흡연 구역에 가야 돼요. Ya 돼요 harus pergi 구역 ke wilayah 흡연 merokok kawasan merokok. 그래요? benarkah? 몰랐어요 tidak tahu. 그럼 kalau begitu 흡연 구역은 구역 kawasan 흡연 merokok 어디에 있어요? 있어요 ada 어디 di mana? 여기에서 멀어요. 회사 근처에 있어요. 우리 밥부터 먹어요. 여기에서 dari sini 멀어요 jauh. 회사 근처에 있어요. 있어요 ada. 근처 di sekitar 회사 perusahaan. 우리 kita 밥부터 먹어요. 먹어요 makan 밥부터 nasi dulu. Kita ulangi sekali lagi. 마두 씨, 저는 여기에서 잠깐 담배 피우고 식당에 들어갈게요. 마두 씨 먼저 들어가세요. 아궁 씨, 여기에서 담배를 피울 수 없어요. 네? 밖에서 담배를 피울 수 없어요? 네. 여기는 금연 구역이에요. 담배를 피우고 싶으면 흡연 구역에 가야 돼요. 그래요? 몰랐어요. 그럼 흡연 구역은 어디에 있어요?
여기에서 멀어요. 회사 근처에 있어요. 우리 밥부터 먹어요. Selanjutnya, ini ada percakapan kecil dan Neil besok 박물관에 가는데 pak mulkwane ke museum. 거기서 di sana 사진을 찍어도 돼요? apakah boleh? 사진을 memotret? A니요, tidak. 사진을 찍을 수 없어요. tidak bisa 사진을 memotret. Amresu는 masil suisoyo, suisoyo apakah bisa? Masil minum, amresu, minuman. Anio, tidak. Amresu do masil suopsoyo. Suopsoyo, tidak bisa. Masil minum, amresu, minuman. Selanjutnya, ini ada baram, itu pengucapan. Apabila konsonan B dan P bertemu konsonan N dan M, maka dibacanya itu M. Kita dengerin dulu pengucapannya. 일. 잡는 밥물 밥맛 2. 순만 앞마당 앞머리 Kita lanjut ke kosakata 2. Ini ada ye o kenal hengdong tindakan, o kenal yang salah ye pada etika. Lanjut bawahnya. Ini ada orantelke hamyon antuen hengdong kegiatan antuen yang tidak boleh meoncika hak dilakukan orantelke pada orang dewasa. Sonel hendelda itu mengayunkan tangan atau melambaikan tangan. Pan marel hada berbicara informal. Taril koko anta duduk dengan menyilangkan kaki. Iramal pureda memanggil nama. Lalu ada Hanson ro mulkonel juta memberikan barang dengan satu tangan. Selanjutnya, sampingnya itu ada siksa halte hamyon andun hengdong. Hengdong kegiatan antwenen yang tidak boleh. Meoncika hak dilakukan saat siksa makan. Ini ada soriral neta bersuara keras. Pap keretal telko mokta makan dengan mengangkat mangkuk. Koral pulta itu sisi hidung atau meniup hidung. Lalu ada sucoral kaci delta memegang sendok dan sumpit dengan satu tangan atau secara bersamaan. Lalu ada orang poda monco siksa hata. Monco siksa makan terlebih dahulu daripada orang tua. Lanjut kosakata kecilnya, ada insahada salam, to dan silsu. Kesalahan, cikita, manaati, cari itu tempat. Kita lanjut ke munpopi, tata bahasa 2. Itu ada myon antweda, tidak boleh jika, untuk menyatakan larangan. Contohnya, 여기서 사진을 찍으면 안 돼요. 안 돼요, tidak boleh. 면치가 사진을 memotret 여기서 di sini. 집 안에 신발을 신고 들어가면 안 돼요. 안 돼요, tidak boleh. 면치가 terroga masuk 신고 dengan menggunakan 신발 alas kaki 집 안에 di dalam rumah. Lalu ada 작업 시간에 휴대폰을 사용하면 안 됩니다.
안 됩니다. Tidak boleh. 면치까 사용 menggunakan 휴대폰 HP 시간에 pada waktu Jakob kerja. Di sini 면 안 되다 itu bentuk negatifnya. Kalau bentuk positifnya itu 또 되다. Kita lanjut ke THWI percakapan 2. Kita dengerin dulu audionya. 왕민 씨, 한국에서는 식사할 때 밥그릇을 들고 먹으면 안 돼요. Wang Min sih, saudara Wang Min, 한국에서는 di Korea, 식사할 때, saat siksa makan, 밥그릇을 들고 먹으면 안 돼요. 안 돼요, tidak boleh. 면치까, makan, 들고, dengan mengangkat, 밥그릇 mangkuk, nasinya. 정말이에요? 저는 몰랐어요. 정말이에요? Benarkah? Jangan saya 몰랐어요. Tidak tahu. 저도 처음에는 몰라서 실수를 많이 했어요. Contoh, saya juga 처음에는 pada pertama kali mola tidak tahu sehingga 실수를 많이 했어요. banyak melakukan 실수 kesalahan. 한국에서 식사할 때 지켜야 하는 예절이 또 있어요? 한국에서 식사할 때 지켜야 하는 예절이 더 있어요? 더 있어요. Apakah ada lagi? 예절, etika, ya ha는 yang harus, 지켜, ditaati, saat siksa, makan, 한국에서, di Korea, 식사할 때 큰 소리를 내면 안 돼요. 식사할 때, saat siksa makan, 큰 소리를 내면 안 돼요. 안 돼요, tidak boleh, 면치까, mengeluarkan, sorry, suara, yang keras. 또 코를 풀면 안 돼요. Dan koral pulmion 안 돼요. Tidak boleh. 면치까 koral pul itu meniup hidung atau sisi. 알겠어요. 고마워요. 알겠어요. Baiklah. 고마워요. Terima kasih. Kita dengerin sekali lagi. 왕민 씨, 한국에서는 식사할 때 밥그릇을 들고 먹으면 안 돼요. 정말이에요? 저는 몰랐어요. 저도 처음에는 몰라서 실수를 많이 했어요. 한국에서 식사할 때 지켜야 하는 예절이 또 있어요? 식사할 때 큰 소리를 내면 안 돼요. 또 코를 풀면 안 돼요. 알겠어요. 고마워요. Kita lanjut ke percakapan bawahnya. Orang napeso, tarul koko anca totueo, apakah boleh? Anca, duduk, koko dengan menyilangkan, dari kaki, apeso, di depan, orang dewasa, orang tua, anio, tidak, tarul koko ancamyon antueo, tidak boleh, mencika anc, duduk, koko dengan menyilangkan, dari kaki. Kreo, benarkah? Molasoyo, tidak tahu. Selanjutnya itu ada yuyohan pyohyon, ekspresi yuyohan yang berguna. Itu ada ketongan cal cinesoyo. Selama ini bagaimana kabarnya? Kita dengerin dulu audionya. 그동안 잘 지내셨어요? 투원 씨, 오랜만이네요. 고향에 잘 다녀왔어요?
네, 과장님. 그동안 잘 지내셨어요? Tuan Si, saudara Tuan, orenmanieyo telah sekian lama. Koyange Cal tanya Wasoyo, apakah telah kembali atau telah pergi? Koyange dari kampung halaman. Ne ya, Kwacangnim, Ketongan Cal Cinesyosoyo selama ini, bagaimana kabarnya? Lanjut ke Munhwa Wa Chongpo. Chongpo informasi, Wa dan Munhwa budaya. Dari judulnya itu ada Kongkong Senghwal Yechol. Yechol etika, Senghwal kehidupan Kongkong. Itu publik atau umum. Dari awal taran sarameke piherel cuci anko soro cewaroke salki wihesonen. Wihesonen untuk salki hidup atau tinggal cewaroke dengan harmonis soro saling go dan cian tidak piherel cu merugikan taran sarameke pada orang lain. Kongkong senghwal ya corol cikyo ya hamida harus cikyo menaati yecol etika senghwal kehidupan konggong umum atau publik. Kita ulangi, wiesonen untuk salki hidup atau tinggal, cowarobke dengan harmonis, soro saling, go dan cian tidak piherelcu merugikan taran sarameke pada orang lain. Ya hamida harus cikyo menaati yecol etika senghwal kehidupan konggong umum atau publik. Te chungkyo tong yong halte te saat iyong menggunakan te chungkyo tong transportasi umum ken soliro iyaki hakona sikeropke chonwatong warol hasun antuemita. Antuemita tidak boleh eso melakukan chonhwa tonghwa berbicara di telepon sikeropke dengan berisik kona atau iyagi bercerita soriro dengan suara ken yang keras. Kita ulangi, te saat iyong menggunakan te chungkyotong transportasi umum, antuemida tidak boleh hesonen melakukan chonhwa tonghwa berbicara di telepon sikeropke dengan berisik kona atau iyaki bercerita soriro dengan suara ken yang keras. Kriko dan kyotong yak charel wihe ci jongtuen cariesonen di tempat duduk ci jongtuen yang ditetapkan wihe untuk yakca orang yang lemah tue torok anci maraya hamida ci maraya hamida jangan anj diduduki. Kita ulangi, carismen di tempat duduk ci jongtuen yang ditujukan dan ditetapkan wihe untuk yakca orang yang lemah ci maraya hamida jangan anj diduduki. Posuna ciha coleso taral poliko ancakona nem seka nanan emsik muknan koto taran sarameke pihe junan hengtong imita. Koto hal moknen yang makan, emsik makanan, nanen yang mengeluarkan, nemse bau, gona atau anj duduk, poliko dengan mengangkang dari kakinya, cihacoleso di subway, na atau bose bis, hengtong imida adalah tindakan piherel junen yang merugikan taran saram orang lain. Kita ulangi, kodo hal, moknen yang makan, emsik makanan, nanen yang mengeluarkan,
nemse bau, gona atau anj, duduk, poli dengan mengangkang dari kakinya, ciha coleso di subway, na atau pose bis, hengtongimida adalah tindakan piheralju yang merugikan taran saram orang lain. Selanjutnya, apatuna wonrum katan kongtong jutekesanan kyongwenen jika atau pada kondisi sanen yang tinggal kongtong jutek di perumahan bersama. Katan seperti one room itu one room, na atau apartemen, iuteke pihiral juji antorok tok sin kyong soya hamida. Ya hamida harus tuh lebih sin kyong so memperhatikan dorok supaya jian tidak pihiral ju merugikan iut tetangga. Kita ulangi, 경우에는 pada kondisi atau jika sanen tinggal kongtong jutek di perumahan bersama, katan seperti one room itu one room, na atau apartemen, ya hamida harus tuh lebih sin kyongso memperhatikan dorok supaya jian tidak piheralju merugikan iuteke tetangga. 집안에서는 di dalam rumah 되도록 되지 말아야 jangan 되지 berlari. Go dan 늦은 밤이나 이른 아침에 청소기나 세탁기를 사용해서는 안 됩니다. 안 됩니다. Tidak boleh sayong menggunakan setaki mesin cuci, na atau 청소기 vacuum cleaner, iren 아침 di pagi-pagi yang awal, na atau 늦은 밤 larut malam. Kita ulangi, 집안에서는 di dalam rumah, cimaraya jangan twiji berlari. Lalu antemida tidak boleh sayong menggunakan setaki mesin cuci, na atau 청소기 vacuum cleaner, iren acim di pagi-pagi yang awal, na atau 늦은 밤 larut malam. Emakina TV를 끄게 달라는 것도 예의 없는 행동입니다. 행동입니다 adalah tindakan 예의 없는 yang tidak ada etika, koto hal juga, telonohnen yang menyalakan, keke dengan keras, TV itu TV, ina atau emak musik. Kita ulangi, 행동입니다 adalah tindakan 예의 없는 yang tidak ada etika, koto hal juga, telonohnen yang menyalakan, keke dengan keras, TV-nya, ina atau emak musik. 특히 khususnya 베란다나 화장실에서 담배를 피우는 행위, tindakan, 담배를 piu, merokok, 화장실에서, di toilet, na atau beranda, itu di beranda, iuteke pihe jul sweet kitemune karena, suis bisa, piherel jul, merugikan, iut, tetangga, 항상 조심해야 합니다. Ya hamida harus, 항상 selalu, 조심 berhati-hati. Kita ulangi, 특히 khususnya 행위, tindakan, 담배를 piu, merokok, 화장실에서, di toilet, na atau beranda, di beranda, ki temune, karena, suis bisa piherel jul, merugikan, iuteke tetangga, ya hamida harus, 항상 selalu, 조심 berhati-hati. Selanjutnya,
Hanpyeon di lain sisi, Pakmulkwanina misul kuanteng kongkong si sorol iyong halte. Saat iyong menggunakan sisol fasilitas kongkong publik atau umum yang seperti misulkan itu museum yang isinya gambar atau foto, ina atau pakmulkan itu museum yang isinya artefak. Hangsang careral jikyo curel sako, hangsang selalu, curel so itu berdiri mengantri, carel jikyo itu mengantri tanpa menyerobot antrian. Dan orang sini na imsan bumonco peryohanan caseka pilyohamida. Pilyo membutuhkan case, sikap, peryo yang bertenggang rasa, monco terlebih dahulu, imsanpu pada ibu hamil, na atau orsin orang tua. Kita ulangi. Tenen saat iyong menggunakan sisol fasilitas kongkong umum dengan seperti misulkan museum yang isinya gambar atau foto, ina atau pakmulkan museum yang isinya artefak, curel so berdiri, carel sikyo mengantri, hangsang selalu. Dan pilyo hamida dibutuhkan atau membutuhkan case, sikap, peryo yang bertenggang rasa, monco terlebih dahulu, imsanpu pada ibu hamil, na atau orsin orang tua. Kita lanjut ke readingnya. Dari nomor 1, Tamjong Miculcin Pupune Manan Muncangal Koresipsio. Koresipsio pilihlah muncang kalimat masnen yang tepat pupuni pada bagian Miculcin yang di garis bawah jung di antara tam berikut ini. Opsi pertama, posrol taso wesae julgen heo. Ini salah karena harusnya tago. Nomor 2, surol masyoso unjon hal jul molayo. Surol masyoso, masyo minum, sul miras, so lalu, jul molayo. Jul molayo tidak tahu, unjon menyetir harusnya. Bukan jul molayo, bukan tidak tahu tapi tidak bisa. Opsi 3, Hangukorol Peuryoko Sentoe Kaseo. Kaseo pergilah Sentoe ke pusat Ryogo ingin Peu belajar Hanguko bahasa Korea. Harusnya Peuryo Myon. Opsi 4, Pakmulkwane emsik mural panip hal suopsoyo. Suop tidak bisa, panip membawa, emsikmul makanan berair atau minuman dan makanan, pakmulkwane ke museum. Chongdaben sapon. Selanjutnya nomor 2, Binkane derokal kacang almajan gosel koresipsio. Koresipsio pilihlah gosel hal kacang almajan yang paling tepat, derokal yang masuk binkane ke kolom kosong. Itu ada tongryoa swinen sikane, swinen sikane pada waktu istirahat, wa dengan tongryo rekan kerja, tamperel piwasmida telah merokok. Tamperel piun hue setelah, tamperel piun merokok, tampe kong curel sere kitonge, Poryosmida telah membuang sere kitonge ke tempat sampah, tampe kong cok puntung rokok. Chongdaben ilpon. Kalau opsi 2, Neryosmida telah turun, Kolyosmida telah menggantungkan, Pilyosmida telah meminjam.
Selanjutnya, nomor 3. 지난 주말에 진구와 도서관에 갔습니다. 갔습니다 telah pergi, 도서관에 ke perpustakaan, wa dengan, 친구 teman, 지난 주말에 akhir pekan lalu. Kronde akan tetapi, 학생 2명, 2명, 2 orang, 학생, siswa atau murid, 큰 소리로 떠들어서, so karena total, berisik, 큰 소리로 dengan suara keras, 책을 읽을 수 없습니다. 수업 tidak bisa, membaca, cek buku. 정답은 3번. Kalau 들어서 itu mengangkat, pull itu melepas, handle itu melambaikan. Nomor 4, 빈칸에 들어갈 알맞은 표현을 골라 문장을 완성하십시오. 완성하십시오, selesaikanlah 문장, kalimat, 골라 dengan memilih 표현 ekspresi, 알맞은 yang tepat, 들어갈 yang masuk, 빈칸에 ke kolom kosong. 동료는 rekan kerja 한국어를 잘 못합니다. 잘 못합니다, tidak bisa, 한국어 bahasa Korea. 그래서 jadi 어른들께 반말을 하는 실수 자주 합니다. 자주 합니다, 자주 sering, 합니다 melakukan, 실수 kesalahan, hanen melakukan, 반말 bahasa informal 어른들께 pada orang tua. 저는 saya 동료에게 어른들께 사용하는 말을 가르치고 있습니다. 거의 sedang 가르치, mengajari, mal, perkataan, 사용하는, yang digunakan, 어른들께 pada orang tua atau orang dewasa, 동료에게 pada rekan kerja. 정답은 2번. Kalau opsi pertama, corol hanen, col itu bersujud. Opsi pertama itu col bersujud. Opsi 3, sonel handenen, melambaikan tangan. Opsi 4, insarol hanen, melakukan insa salam. Selanjutnya, nomor 5, tam kerel iko. Baca ke paragraf tam berikut. Kok dan koresipsio pilihlah kosel hal, kata yang sesuai kuat dengan neong isi. Itu ada 한국에서 대중교통을 이용할 때, saat 이용 menggunakan 대중교통 transportasi umum, 한국에서 di Korea, 큰 소리로 이야기하거나 시끄럽게 전화 통화를 해서는 안 됩니다. 안 됩니다, tidak boleh. 해서 melakukan, 전화 통화 berbicara di telepon, 시끄럽게 dengan berisik, 거나 atau 이야기 bercerita, 소리로 dengan suara kenyang keras. 아파트나 원룸에 사는 경우에는 pada kondisi 사는 yang tinggal, 원룸에 di one room, na atau 아파트 apartemen, 늦은 밤이나 이른 아침에 청소기나 세탁기를 사용해서는 안 됩니다. 안 됩니다, tidak boleh. 사용해서 menggunakan 세탁기, mesin cuci, na atau 청소기, vacuum cleaner, iren acim di pagi-pagi yang awal, ina atau 늦은 밤 larut malam. 공공시설을 이용할 때, saat 이용 menggunakan 공공시설, fasilitas umum, 항상 차를 지켜 줄을 서야 합니다. Ya 합니다 harus, 항상 selalu, 줄을 서 berdiri, 차를 지켜 mengantri, harus selalu berdiri mengantri. Opsi pertama, 대중교통 이용할 때 이야기를 하면 안 됩니다. 안 됩니다, tidak boleh. 면 jika 이야기 bercerita, saat iong menggunakan 대중교통 transportasi umum. Kurang tepat ya. Opsi 2,
버스나 지하철에서 시끄럽게 전화 통화를 해도 됩니다. 또 됩니다. boleh melakukan 전화 통화 berbicara di telepon sikrupke dengan berisik 지하철에서 di subway atau bus bis. Opsi 3. 공동주택에서는 경우 새벽에 세탁기를 사용해도 됩니다. 경우 jika sa는 tinggal 공동주택 di perumahan bersama to 됩니다. boleh juga sayang menggunakan setakki mesin cuci 새벽에 di subuh hari. Opsi 4. 공동주택에서는 di perumahan bersama dalam siganal lebih에서 청소기를 사용해야 됩니다. 해야 됩니다. harus sayang menggunakan 청소기 vacuum cleaner 비해서 menghindari pembersihan waktu malam. Betul ya? 정답은 4번. Kita lanjut ke Dedginya. (1번) 두 사람은 무엇에 대해 말하고 있습니까? Tuh saram은 dua orang koi sedang mal berbicara deh tentang mod apa? 어제 마트에 갔는데 어제 kemarin matae 가는데 kak pergi matae ke toko kecil atau kemar. 아이가 혼자 뛰어다니는 것을 봤어요. Aika 혼자 뛰어다니는 것을 봤어요. 봤어요 melihat anak-anak 뛰어다니 berlarian 혼자 sendirian. 사람들이 많은 장소에서 그러면 안 되는데 사람들이 많은 장소에서 그러면 안 되는데 tidak boleh. 그러면 seperti itu. 장소에 di tempat 많은 yang banyak 사람들 orang. 아이의 부모님은 없었어요? 아이는 부모님 orang tuanya, anak 없었어요. Apakah tidak ada? Kita lihat dari opsi pertama ini ada yejol, etika, 상담 konsultasi, 행사 acara 진료 pengobatan. jelas ya? 정답은 1번. (2번부터) (3번까지) 다음을 듣고 이어지는 말로 가장 알맞은 것을 고르십시오. 다음을 듣고 dengar dalam berikut kok dan koresipsio. Pilihlah gosel hal kacang almacan yang paling tepat malo perkataan ioji selanjutnya. 2번 도서관에 커피를 들고 들어가도 돼요? 도서관에 di perpustakaan kopi를 들고 들어가도 돼요. To 돼요. Apakah boleh 들어가 masuk 들고 dengan membawa kopi? 1. 책을 빌리고 나서 커피를 사러 가요. 책을 빌리고 나서 setelah Billy meminjam cek buku Kayo pergi sarok untuk membeli kopi. 2. 도서관에는 음식물을 반입할 수 없어요. 도서관은 di perpustakaan suop tidak bisa panip membawa emsikmul makanan berair. 3. 도서관에 사람이 많아서 들어갈 수 없어요. Tosokwani di perpustakaan sarami mana banyak saram orang sehingga suop tidak bisa terokal masuk. 4. 책을 빌려야 되니까 커피를 좀 들어주세요. Cekal pilih nikah karena harus pilih meminjam cek buku juk seo tolong terok bawakan kopinya. Jelas ya? 정답은 2번.
3번. 여기에서 담배 피우시면 안 됩니다. 여기에서 di sini 담배 피우시면 안 됩니다. 안 됩니다. Tidak boleh mencika 담배 piu merokok. 1. 저쪽에 금연구역이 있습니다. 저쪽에 di sebelah situ 금연 구역이 있습니다. 있습니다 ada 구역 wilayah 금연 dilarang merokok. 2. 여기에서 담배를 피워도 됩니까? 여기에서 di sini 담배를 피워도 됩니까? 도 됩니까? Apakah boleh 담배를 피워 merokok? 3. 그럼 흡연 구역은 어디에 있습니까? Krum, kalau begitu 흡연 구역, 구역 wilayah 흡연, kawasan merokok, 어디에 있습니까? 있습니까? ada, 어디 di mana? 4. 흡연 구역에서 담배를 피울 수 있습니다. 흡연 구역에서 담배를 피울 수 있습니다. bisa 담배를 피울 merokok 구역에서 di wilayah 흡연, kawasan merokok. jelas ya? 정답은 3번. 사 4번부터 5번까지. 다음 중 들은 내용과 같은 것은 무엇입니까? 다음 중 들은 내용과 같은 것은 무엇입니까? 무엇입니까? apa? 것은 hal? Kata yang sesuai kuat dengan neong isi, terun yang didengar jung di antara dalam berikut ini. 4번. 차가 안 와요. Jika mobilnya Anwayo tidak datang. 지금 길을 건너요. Jikem sekarang, Kirol konoyo, konoyo mari menyeberang, kil, jalan. 여기는 횡단보도가 아니에요. 여기는 di sini 횡단보도가 아니에요. 아니에요 bukan 횡단보도 zebra cross. 무단 횡단을 하면 안 돼요. 무단 횡단을 하면 안 돼요. 안 돼요. Tidak boleh jika melakukan mudan 횡단 menyeberang sembarangan. 횡단보도까지 너무 멀어서 횡단보도까지 너무 멀어서 karena 너무 멀어 sangat jauh kaji sampai 횡단보도 zebra cross. 무단 횡단을 하려고 했어요. 무단 횡단을 하려고 했어요. 려고 ingin melakukan mudan 횡단 menyeberang sembarangan. 미안해요. 미안해요. maaf. Kita lihat dari opsi pertama, 두 사람은 dua orang 횡단보도를 건넜습니다. Kono setelah menyeberang 횡단보도 zebra cross. Enggak ya, belum. Opsi 2, 여자는 perempuan taksi를 기다리고 있습니다. 거의 sedang 기다리 menunggu taksi. Opsi 3, 두 사람은 dua orang mudan 횡단을 하지 않습니다. 하지 않았습니다. Tidak melakukan mudan 횡단. Menyeberang sembarangan. Opsi 4, 여자는 perempuan papasok. Karena papa sibuk. Mudan 횡단을 하려고 했어요. 하려고 했어요 bermaksud untuk melakukan mudan 횡단. Menyeberang sembarangan. Kurang tepat ya, opsi 4. 정답은 3번, opsi 3. (5번) 콧물이 나서 밥 먹기 불편해요. 콧물이 나서 karena 콧물이나 pilek, pap mau kiral pulpen tidak nyaman mau makan pap nasi. 코를 풀고 싶어요. Koral pul kosipoyo, kosip ingin koral pul itu sisi atau meniup hidung. 휴지 좀 줄래요? Yuji 좀 줄래요? Apakah bisa tolong berikan yuji tisu? 한국에서는 식사할 때 코를 풀면 안 돼요. 한국에서는 di Korea siksa halte saat siksa makan
코럴풀면 안 돼요. 안 돼요. tidak boleh. 면치가 코럴풀 시시. 그래요? 몰랐어요. 그래요? benarkah? 몰랐어요. tidak tahu. 우리나라에서는 괜찮은데요. 우리나라에서는 di negara kami 괜찮은데요. tidak apa-apa. Kita lihat dari opsi pertama, 두 사람은 dua orang coffee shop에 있습니다. 있습니다. ada coffee shop di cafe. opsi 2, 남자는 laki-laki 여자에게 휴지를 주었습니다. 주었습니다. memberikan 휴지 tisu 여자에게 pada perempuan. opsi 3, 남자는 laki-laki 한국이 식사 예절을 잘 알고 있습니다. sedang 잘 mengetahui dengan baik 예절 etika siksa makannya 한국 Korea. opsi 4, 남자의 고향에서는 di kampung halamannya 남자 laki-lakinya siksa hal 때 saat siksa makan koral puro 됩니다. 됩니다 boleh juga koral sisi atau meniup hidung. Ya, jelas ya. 정답은 4번, opsi 4. Baik teman-teman, itu untuk penjelasan bab 29. Semoga membantu. Apabila ada kesalahan mohon maaf. Untuk penjelasan selanjutnya bisa dilihat di video berikutnya.